était laid et maigrelet, ayant sucé le maigrelet d'une nourrice pessimiste. Et c'était un nourrisson triste. Au lycée, il suivit des cours et fut aussi fort en discours latin que subtil helléniste. Mais c'était un élève triste. Il fut reçu docteur en droit, n'ayant jamais, à ce qu'on croit, connu la fleur ni la fleuriste. Et je ne sais rien de plus triste. Faisant de l'amour un solo, il s'amusait comme Charlot, c'était un de nos bons solistes. Mais toujours triste, ah combien triste. Et quand il voulut un beau jour mordre à la pomme de l'amour, il tomba sur une modiste qui le trouva tellement triste qu'elle le trompa sur le champ avec un professeur de chant qui possédait le genre artiste. Alors il fut beaucoup plus triste. La politique le hanta, le socialisme le tenta, puis il se fit opportuniste. Mais il était toujours très triste. Comme il ne s'y trouvait pas bien, sa devise fut tout ou rien. Il devint donc tout ou rieniste. Mais il était toujours plus triste. Un ministre étant son ami, du côté du Manche, il se mit, on le vit devenir manchiste. Mais il restait toujours très triste. Le ministre ayant fait un bond, alors il se dit à quoi bon, mais pour être un aquaboniste, hélas, il n'en fut pas moins triste. Et quelque chose qu'il tenta dans l'art, dans l'amour, dans l'état, il était quelque chose en iste, de triste, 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 triste. Quand il mourut d'un eczéma, il exigea qu'on le crémât, et sur son urne un humoriste écrivit ces mots, il fut triste.